was wrong, but something isn't right. Don't feel I belong in the light. Passion is gone, and love's taken flight. Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, I'm fighting no fears, but still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes. Kakak mah nak. Di kayu ko salah nak gaya mah. Singkek nah, Pak, nah, singkek nah, elok nah taruih. Ang rekam sampai nak masuk kamera, ngecek urang tahu, urang mana. Ndak, ini jelas. Ini jelas dia rekam ni. Melihat jelas dia jojok kan? Eh, dia bilang. Tadi dia berfoto sini ndak? Rokok lah tangan kan? Ini rokok ni. Rokok itu ngaji ya. Utang dapur dulu mula. Tadi. Nak murah sa mano ya, berapa? Setengah mati je nya. Nak murah sa. Dia jawi bagi 10 juta. Tu mana imbang lah, tolong. Eh, kayu ni. Willy. What's wrong? Something isn't right. I feel I belong in the light. Passion has gone. Love's taken flight. Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, I'm fighting no fear. But still there's a hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should I do? Reasons unknown, I don't need to decide. Bisa tapicin kotek, pokoknyo. Bacuci dalam lamo lo, busuak. Yes. Kak, anta ayah sampai katek lai nak lah. Malam-malam yang kami payah. Sana murus anak si Mary dan moyo Solok sini ya, di sana ikut mah. Ya. Nah, sana, nah. Tapi tolong malam patang. Malam patang? Dulu lah, tolong, ni kan lebih mati. Apa indak lah. Tu lah busuak lah, mak, mati, tek kalau rugi tek dah. Dia anak-anak mati tu. Ini kan anak-anak dia mati. Ah, terutama ratu ni, aja Widi hidup lah macam ni. Sanang, tolong. Tak ada lah. Capek sikit hari ni. Kaki lapeh, Pak. Nyali, nyali. Tak ada yang dibagak, ha? Ayo, ubek lah, Pak. tonight. Feel I belong in the light. Passion has gone and love's taken flight. Things just feel heavy.